kuti pakali pano ife andale tasanduka anthu abwino. Timathawa maliro mpaka popeza kuyang'ana. Abale, maliro mwamvera kuti kufuna kuti chani? Vote. Tiyenda mwambiri tachedwa ukufa amangoti chingira m'misewu. Inu anthu ma president azipanife ndidyera kukanika kukumana kuti tipange chimozi kuti mwakaulise mundisankhe ineyo, kuti mwakaulise mundisankhe chifukwa mbira kuti tikavota chochi pasaka second round muzidikira second round inuyo muzidikira second round zomwezo kuti mwakaulise kuti ndinu adyera kungoona kufika pa chuzi chakatija chongu mukangomaliza mukavine kunyumba kuti zimene sinazione muziona. Ambuye akudaliseni.